Ziad Peerbux, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Toultan mo koumans par sa kestion la, li enn kestion, on va dire, obligatoire, compulsory. Kouma ou tom dan sa chaudron politik la? Ben, mersi Jean-Claude, ou donn mwa lokazion explik enn pe mo parkour. Ben, mwa, mo pans pa ki mo pe fer de lapolitik. Mo pa ankor fer de lapolitik. Ou kone, kan ou fer de lapolitik, ou bizin pe manipil bann policies, labonn gouvernans. Ek mo pa ankor dan lemisfer, me seki mo pe fer, mo pe fer de linpak sosial. Ek o 21em siek, mo panse li plis inportan ou dan le chaudron d'inpak sosial, answit al ver lapolitik. Donc, vous êtes dans le politique, mais pas la politique. Tout à fait. Un peu. Tout à fait. Ki diferans ena, linpak sosial, lapolitik, de, c'est la même cuillère, ça, c'est le même verre d'eau, mais c'est façon où on se place, c'est une question d'angle. Wi, me la kestion d'ang, li tre inportan, parski kan ou pe fer de lapolitik, ou ena tou bann zouti dan ou lame, ou ena bann lalwa ki ou kapav kontrole, ou ena le parlman kot ou kapav debat, ek mwa, mo retrouv mwa andeor parlman. Ek mo pena sa pouvwar ki enn depite ou ki enn minis ena o sin de so laksion politik. Mintnan, ou pe dir mwa ki ladiferans? Ben, zisteman, nou bann politisien ki pe fer de lapolitik, zot pa'nn gagn sa formasion d'inpak sosial. Donk, avan ki zot rant dan larenn politik, zot ti bizin fer zot bann prev. Ek kan nou get boukou bann sitiasion ki pe arive de nos jours, nou poz nou lakestion, me ki lexperyans, ki expertiz, ki konpetans zot ena? Donk, mo kapav dir ou, mo pa pe fer de lapolitik ankor. Me zisteman, kan nou get enn pe le profil de depite, sa inkli le minis, sa inkli le PPS, se bann avoka, bann travayer sosio, laprofesion liberal, se plis ou mwin sa, dokter, se bann personn la ki vinn bann depite alafin, parski zot gagn enn sertenn aura rezional. Kan ou dokter, ou zwenn preske tou dimoun, tou dimoun enn zour pou vinn kot ou dan konsiltasion. Me li pa ve dir nanye sa. Ou kone, ou ena tou kalite avoka. Me non, sa pa ve dir ki metie ou fer, me ki kalite linpak ou pou ena o sin di parlman. Ek seki manke, nou mank enn pe le sitwayin lambda, le sitwayin ki kapav fer enn linpak. Mwa, mo pa avoka, mo pa dokter, mo metie se ansegnan. Donk, Une enseignante aussi, hein, le numéro 4 du gouvernement, c'est une enseignante. Wi, me la nou pe koz ansegnan ek enn lot nivo d'ansegnan, hein, donk nou pa bizin koz li, silvouple, parski nou kone konbien problem o nivo de ledikasion. Zot ena zot pozision dan, ena boukou d'ansegnan ki ti dan parlman, ki dan parlman osi. Seki mwa, mo ena zis pou dir ou, se bann dimoun ki dan le parlman aktielman, zot pa pe fer zot travay bien. Donk, la kestion se poz, ki formasion zot gagne? Eski zot konpran lazestion de zot minister ou mem lazestion de zot responsabilite antan ke depite ou PPS? Donk, mwa, seki mo ena pou dir ou, pe inport le metie, lapersonn, li bizin konpetan. Ou pe aksepte pran fon piblik ou kom lapey. Me sa kas ki ou pran la, ou bizin kapav donn o sitwayin de Moris, ben, bann solision. Ou bizin kapav donn zisteman lakalite. Me seki nou pe trouve, ou evok la minis de Ledikasion, ben, nou trouve ki so minister anba lao, pa pe lexame, pa kone kot pe sape, pe tom dan lame lezot dimoun, malorganizasion des examens. Donk, ena enn problem, violans a lekol, pa pe kapav rezoud sa bann problem la. Me kan ou dir mwa fuite de papie, 82 mo ti ladan, 81 mo ti ladan. Ti fek konpoz papie, lelandime, tou enn seri rekoumanse, e tou bann zanfan de Moris al penalize parski Cambridge deside, bon, sa inn fuit kot zot, me nou mont le nivo pou sa, nou refer papie simi, nou refer papie seki ti ena pou fer, bann fuit dan lezexamen, sa dat pa dozordi. Ti ena, ena 2 an, papie sorti Malezi, se la kot Cambridge, nou fer tou lexamen, tou size, mem er, koumsa nou sinkronize, mem si bann zanfan bizin lev boner pou zot al dan sant dexamen. Sa dat, se pa enn problem eksepsionel, sa. Ou kone, mwa, an 82, mo ne, ek Me zisteman, fode arete gagn sa bann problem la. Enn ti popilasion de 1,2 milion. Konbien etidian al konpoz lexame? Pa pe koz par 100 000 etidian la. Nou pe koz par apepre 10 000 etidian pe konpoz A-levels. Ek donk, klerman, ena enn problem d'organizasion, ena enn problem de gestion, ek klerman, pa selman laminis, me tou seki pe travay otour bann lexame, be, ena enn sousi ki pa pe kapav regle, ki pa pe kapav regle depi bel liret. Donk, bizin met bann dimoun ki pou kapav regle sa bann ti sousi la. Donk, ou pe aksepte gro gro kas, ou bizin kapav fer bon travay. Me se bann invigilator, kouma nou dir zot, se le MES ki s'occupe de sa. Se bann profeser mem, zot zis sanz kolez, zot vinn dan lot kolez pou ki pena okenn favoritism. Mwa, mo ekout boukou bann kamarad dan lansegnman, zot explik mwa inpe kouma sa pase, e ena boukou de presion osi lor zot. Ou pe konpran? Donk, bann preparasion pou lexame, eski bann preparasion fer dan le kondision ki bizin? Eski donn zot ase letan pou konpran zot rol? Donk sa osi bizin gete. Preparasion pou lexame, formasion. Ou pa kapav zis pran enn profeser, ou form li pandan enn mwa, non. Setadir, bizin fini amenn li depi enn an, prepar li, vwala, pou ena tel, tel zafer, tel dat, bizin ena bann mock preparation, pa kouma ena bann mock exam, bizin ena bann mock preparation, zisteman pou trouv bann ti fay, trouv bann ti fuit, kouma nou kapav konsolide, pardon, exkiz mwa, kouma eski nou kapav trouv bann solision pou amelior le sistem edikatif. Donk, setadir, pena personn ena portab, setadir, zelev, bann responsab ki dan lakour lekol, fode pa ena enn portab. Non, koute. Parski pou tir enn foto, bizin enn portab. Ou bizin get lintegrite lapersonn, ou bizin get so parkour. Eski inn fer enn lanket, kouma sa bann fuit la inn arive? Ziska ler pankor tann nanye. Pankor explike kouma bann fuit la inn arive. Mintnan, ou pou met enn profeser ki ena enn track record, ou pou met enn surveyan ki ena enn track record. Si so track record mem pa bon, me kouma ou kapav donn li sa rol de invigilators ou supervisor? Sa osi, bizin gete. Bizin get so track record. Si sa dimoun la inn fer erer dan lepase, be pou redonn li mem travay? Li bizin inn blame pou sa. Ou pa kapav dir mwa, on hearsay evidence, avan, dan ou klas, ena enn problem, be dimoun la dir, mo pa konn nanye, mwa. Non, me se sa ki mo pe dir ou. Ou bizin, sa dimoun ki pe vini kom supervisor ou invigilators, li bizin ena enn track record. Apre, eski li gagn enn formasion pou et supervisor, pou et invigilator? Li bizin ena enn certified formasion. Li bizin sertifie. Eski nou fer enn letour deor al gete kouma Cambridge prepar lexame? Mintnan, donk, sa osi bizin gete. Bizin gete si nou bann profeser pe gagn bann frodman. Me sa fuit papie la, ena kelke mwa de la, se enn zafer ki ti eklate o parlman, ki bann fuit papie dan le sik primer dan Moris inn sorti. Wi, wi. Donk, ankor pe rode, mintnan, mo krwar zot inn reser inpe le boulon, pena drwa amenn pendrive, pena drwa fer sesi, pena drwa fer sela kan zot pe prepar bann kestion. Donk, eski ena, ma kestion, eski ena enn marse de trisri? Biensir ki ena enn marse de trisri. Biensir ki ena de lakoripsion. Donk nou, seki nou bizin fer, li tre inportan ki nou met bann finn marz pou ki nou kapav filtre sa tip de koripsion la. Ek mo poz mem lakestion, eski bann profeser ki prepar papie, zot bizin pe travay dan lekol? Pa ti bizin ena enn departman spesial ki zis fer papie lexame? Ou pe konpran? Ek zot bizin pa gagn okenn akse avek X profeser ki pe travay dan bann lekol, oubien X zelev. Sa osi. Right? Mintnan, ena osi bann dimoun ki prepar papie ki pe donn leson. Sa osi. Ou pe konpran? Me nou bizin reget nou manier ki nou prepar papie. Kouma eski deor fer? Mintnan, nou bizin pa zis fie lor Cambridge, nou bizin al get bann lezot board d'exame, le bakalorea internasional, par exanp. Gete kouma zot prepar zot papie, kouma zot fer, zot organiz bann eprev d'exame. Nou bizin get osi le bakalorea franse. Nou bizin get bann Amerikin, kouma organize. Si nou anvi evolie, nou pa kapav zis fer Cambridge plezir nou ekout zis Cambridge. Me la, li klerman, nou ena enn sousi au sein de notre supervising committee. MES. Mintnan, ou pe dir mwa MES, me le ministère de l'Éducation, li ena enn kontrol lor MES. Ou pe konpran? Donk, MES bizin fer an sort prezant enn action plan, kouma li pou dres lasitiasion. Ek la direksion bizin vini o devan, explike. Mintnan, seki tre inportan osi, bann depite dan le parlman, lopozision, bizin kontigne demande, voilà, c'est quoi the next step? Kouma nou pou fer pou amelior le sistem? Zisteman, ou pe koz bann depite, zot osi, zot limite. Ou kone, nou trouve la, le Premie Minis inn reponn trwa kestion. Wi. Lot kote, enn karantenn de kestion, e apre fini. Li bizin revini dan 3 mwa dapre le standing orders. Wi, kan ou ena enn parlman ki pa pe kolabor avek seki nou apel la diskision, le deba demokratik dan enn parlman, li poz enn problem. Me ou bizin a sak fwa revini. Mintnan, le depite, si li pa pe kapav koze dan parlman, li bizin koze ayer. Ek mwa, sa fer mwa ankoler kan mo tann bann depite dir, nou les bann dimoun di piblik al devan, al fer manifestasion, al met depozision lapolis. Nou bizin konpran osi ki lavi li tre difisil pou bann dimoun di piblik. Hein, pe vini, pe avoy dimoun, lapolis pe vinn kot ou, pe met presion lor ou. Me le depite, li ena seki nou apel liminite parlimanter. Se enn zouti, sa. Ou bizin kase. Me sa pa anpes li det arete, sa. Wi, me li enn depite. Li aksepte pran sa rol, defann lakoz du sitwayin. Donk, kan ou pran sa desizion la, ou bizin kontigne. La, se vre, se enn gran test. Se enn siper test kan nou ena enn gouvernman ki pa donn ou laparol, ki pa anvi ekout ou deba, pa anvi ekout ou analiz. Sa bann depite nou pe koze la, se bann depite de lopozision. Ena depite dan kote gouvernman. Bien sir. Zot pa abord sa bann size la, zot? Non. Kifer? Se parski zot swiv enn sistem tradisionel. Zot ekout enn lider. Ou mem, ou ena enn lider? Wi. Mo ena enn personn dan An Avan Moris, Patrick Bellecour, ou konn li tre bien. Pa ve dir, kan li met le tit de lider, ki kan nou pe asize dan le biro politik, si misie la pe fer erer, nou pa pou dir li, Patrick, mo panse to bizin ekout nou, hein. Ena zisteman, dan An Avan Moris, sa dialog. Le lider pa pran tou desizion. Pa parski ou lider, ou konn tou. Hein, jack of all trades, master of none. Donk, se seki pe arive. Ek, non, li pa parey, hein. Eski bann parti politik kouma dan lekel ou ete, An Avan Moris, bizin sa lider la? Eski le mo lider, li oblize, parski dan la konstitision, e mo rapel li pou la eniem fwa, le prezidan swazir le lider de lalians ou du parti ki a ranporte le pli gran nonb de siez. Li inskri dan la konstitision. Wi, eski se mo lider la sorti mem depi la Bible de la démocratie, si mo kapav dir li koumsa? Wi, le Messie. Me, wi, dan tou group, ena enn kapitenn. Ena, me seki interesan, se, ou pe koz mwa lider, mo kapav nom enn ta bann lider o sein An Avan Moris, par rapor a zot karakter, a zot manier de fer sur le terrain, ou mem kan zot pe koz ek bann dimoun. Wi, pa neseser ou dir ou enn lider si ou pena bann kalite d'enn lider, les valeurs d'un leader. Patrick Bellecour, li ena les valeurs. Li ekoute, li obzerve, li donn laparol. Nou konserte, nou kolabore. Enn lider, li pa enn sef. Enn lider, se enn dimoun ki met lame a lapat. Sa bann dimoun ki apel zot lider, eski zot met lame a lapat? Mwa, mo trouv bann, nou Premie Minis an gran kostim, pe al piose. Ou trouv dimoun gran kostim, piose? Ou bizin met, l'habit ne fait pas le moine. Donk, non, mo panse se tradisionelman ki nou swazir enn lider. Mintnan, enn zafer ki ou bizin konpran. An Avan Moris inn lanse par Nazim Jungee ek Patrick Bellecour. Ek lekip, au fur et à mesure, inn agrandi, inn agrandi, inn agrandi. Ek pou ena bann lezot lider ki pou emerze. E se ki nou anvi. Nou anvi plis de zenn, nou anvi plis de nouvo. Ou koz enn zafer interesan. Mo dir nou bizin pli boukou de zenn. Kan mo get bann zenn, zot pa interese an politik. Zot nepli interese, se sal. Se sal parski se inpe lanvironnman ki zot trouve. Se akoz sa, mwa, mo fer enn devwar al ver bann zenn. Kone, mo ti invite enn emision resaman, les jeunes extra-parlementaires. Enn boug trouv mwa, labarb. Ya, sa boug la, enn zenn sa. Donk, lerla, lasans ki mo'nn gagne, mo resi zwenn li, enn sans dan Rose Hill, mo pe koz ek bann dimoun, dir mwa, mo ti met enn soz lor ou, mo mem ti met sa, enn kritik. Mo dir li, be mersi. Mo dir li, deza, mwa, mo ni enn zenn, mo ni enn vie, mo enn serye, mo ena enn lexperyans. Ek pa ve dir ke kan mo ena inpe labarb blan, ki ladan, li pankor, ki... Li pankor vieyi. Non, mem le mo vieyi, se enn mo mesan, hein, parski ena bann kamarad du troisième âge ki, avek ki mo koze, donn mwa boukou lide, hein, tre kapab. Kone nou enn popilasion vieyisant, ek pa ve dir ke kan nou vie, met tou dan enn kwin, nou bizin reintegre nou bann popilasion vieyisant, redonn zot bann rol, definir bann responsabilite, parski ena boukou ki kav kontribie. Mintnan, pou reponn a ou kestion, non, ena boukou de zenn. Mwa, enn zenn, li normal, enn zenn, apartir de 15 an, li koumans poz li boukou de kestion. Li pa pou otan interese avek lapolitik, me li interese avek le drwa, le drwa imin, li interese avek tou seki apel et militan. Ena bann group kouma Dimwa, bann asosiasion, kot ou trouv boukou bann zenn. Enn lepok, ti ena Amnesty dan Moris, ki ti pe fer bann travay interesan, ek ena le skout, enn kamarad ki'nn baskil de lot kote avek le gouvernman, inn dir mwa, "To enn skout, twa. To pa enn politisien." Mo kontan, mo kontan kan dimoun dir mwa skout, parski kifer? Se bann valer ki nou anvi trouve. Ek nou ena boukou bann zenn. Mintnan, sa mo politik la, se vre, li'nn pran enn sort de detin. Enn kote pa bien ditou. Nou vinn itiliz lasosiete, nou kouyonn zot, nou anbet zot, nou met zot dan nou lasos ek nou fer kiksoz. Me apre, kan ou diskit ek bann zenn iniversiter ki'nn kit iniversite, se la kot zafer la vinn interesan. Zot koumans al lir inpe Malcolm X, zot lir Rosa Parks, zot trouve inpe ki pe arive avek le gilets jaunes an Frans. Ek se la kot zot esey trouv bann exanp a Moris. Ek a Moris, ena boukou bann kamarad ki pa neseserman dan An Avan Moris, me ki fer bann travay ek bann zenn, hein, Stéphane Guyard, ki enn bon kamarad ar mwa, ek li fer boukou travay ek bann zenn. Non, lazenes siper interese, me eski sa bann swadizan lider la donn zot lespas pou vini, pou fer le travay? A regarde tou bann parti politik mainstream, zot ena enn lel zenn. Wi. Zot ena zot plas, zot ena enn lel zenn. Wi. Ena lel madam, ena komision ekonomik e tou, tou sa. Ena lespas pou zot. Me zot bizin konn bataye osi. Pa kouma dir zot vini, parski zot zenn, zot vini, zot gagn enn tiket. Wi, Jean-Claude, se kwa bataye? Mwa, mo poz lakestion, se kwa bataye? Ena boukou, get par exanp, enn dimoun ki interese pou ed lasosiete, li koumans dan le sosial souvan defwa. Apre, kan nou apel advocacy, pou vinn defann bann diskision, bann size brilan ki tous a lekonomi, lapovrete, et cetera, et cetera, ledikasion, be, ou bizin prepar li pou sa. Se vre, ou pe dir bann mainstream ena lel zenn. Me sa bann lel zenn la nepli efikas. Sa konsepsion de lel, azordi, kan nou koz de lapolitik modern, hein, politik du 21e siècle, li bizin pena. Nou, o sein An Avan Moris, nou ena plito bann aks. Nou ena aks kote solidarite, kot pena zis bann 40 an, bann 50 an, bann 30 an, nou retrouv nou osi souvan ek bann 15 an ki pe diskite. E kan zot pa kone, nou explike, parski nou kone enn tipe plis. Ena fwa kot nou, nou pa kone, parski zot lor internet, zot fer bann resers, zot vini, zot rakont enn tipe plis. Sa zistwar lel la, eski ou pa panse enn ler sa? Eski ou pa panse inn kre sa zis pou esey met zot an kamizol, les zot trankil la? Parski mo konn boukou dan sa bann lel la, boukou bann zenn, pe inport dan ki lel, ki tre, tre bon, me zot pa gagn zot sans. Sa mo kapav dir. Kifer, selon ou? Be, se parski ena bann personalite politik ki indispensab dan le parti. Wi. Dan tou parti, ena bann indispensab. Ou'nn evok o depar laminis de Ledikasion. Minis de Ledikasion, avan ki li vinn minis de Ledikasion, li okip bann sertin pos deza dan lezot gouvernman. Ena ti PPS tou. Hein? Donk, li gagn sans vini plizier fwa, me pa'nn prodwir rezilta. Pa'nn prodwir rezilta. Ek mwa, mo panse, kan enn dimoun inn vini plizier fwa, ek, sorry pou le mo, inn steril, pa'nn kapav prodwir rezilta, be, ou bizin kapav donn enn lot dimoun. Me kan sa personn nou pe dir la, ki inn steril, pa'nn prodwir bann zafer, me li enn pilie di parti. Setadir enn tiket garanti. Gagne pa gagne, gagne pa gagne, li pou gagne. Malerezman. Donk, se akoz samem dimoun, sa se tre inportan. Dimoun nepli bizin vot parti ou mainstream. Dimoun bizin, bann dimoun ki pe al vote, zot bizin get le kandida, ki so profil, ki li'nn fer dan so kartie, ki li'nn fer dan so kominote, ki li'nn fer antan ki profesionel, kouma li ete antan ki individi dan lasosiete, kouma eski li evolie. Donk, tou sa se bann eleman tre inportan d'enn tre bon kandida ou kandidat o parlman. Si Lil Moris, kouma ou dir li la, li vot dimoun, nou pena enn stabilite, nou pena enn gouvernman. Mo kapav vot enn dimoun, enn parti, lot dimoun, lot parti, avek enn kamarad lekol. Nou dan nimero 20, nou kapav koz sa ka la osi la, si ou le. Be, ou kone, ena dimoun kontan le vot di parti donn enn sertenn stabilite o gouvernman, ou pe gagn bann kantite de personalite, me si ou pick and choose, ou trouv trwa lekip avek 20, 20, 20, kisannla ki pou dirize? Koute, sa se enn, ankor enn fwa, se enn konsepsion ki nou ena. Dan bann lezane 80, nou ena bann dimoun, bann gran, gran nom ki indepandan, me eli. Nimero 20, kot nou ete la, Robert, e sa a ete petet linik indepandan. Me apre, li'nn al dan PMSD. Wi, li'nn integre enn mouvman, ou pe konpran? Mintnan, kan li'nn integre enn mouvman, pa ve dir ki li enn move zafer. Parski kifer, sak mouvman ena so bann er de glwar, apre ena bann moman kot ena bann er de bes. La, le PMSD, tre, tre o ba, hein? Donk, er de bes, me se pou sa ki bizin reinvante. Ek mwa, seki mo pe zis dir, se, mo pran lor An Avan Moris. Eski ou panse An Avan Moris la, li kapav dir, nou pou pran le gouvernman prosenn eleksion zeneral? Nou pena lekip pou fer sa. Se mintnan ki nou pe koumanse. Ou dir mwa, be, eski An Avan Moris kapav pran laminisipalite de Bois Saint Rose-Hill? Mo dir wi. Eski nou metriz nou bann dosie minisipal? Mo dir wi, sa wi. Me li pran enn moman, li pran enn tan de devlopman. Mintnan, dimoun, ena enn de parti extra-parlimanter ki'nn propoze bizin enn gouvernman de tranzision. Kot zot propoz lanosion o biro di Premie Minis. Inn fini avoye sa, ou pe konpran? Ek mintnan, mo panse sa gouvernman de tranzision la, li inportan ki nou swazir li, koumsa, tou bann akter extra-parlimanter ou parlimanter, nou zwenn, nou gagn enn diskision otour enn zoli deba, enn zoli forum, ek nou swazir kouma eski nou sistem di parlman bizin fonksione. Ek mwa, kan ou gagn, ou pe dir mwa trwa parti vini avek bann diferan kandida, si tou le trwa parti ena bann kandida valab, konpetan, zot for dan zot domenn. Ziyad Peerbuckes, li enn ansegnan, ou met mwa minis de lapes. Be, mo pou fer parey kouma sa minis de lapes ki dir ou, kan ou trouv enn rekin, si ou pa fer li nanye, li pa pou fer ou nanye. Non, ou pe konpran? Mwa, mo panse kan ena enn planifikasion, ek se vre, kan nou plan kouma bizin, nou pez le pour e le kont, nou trouv enn konsansis, enn ekilib. Azordi, nou sistem parlimanter inn dezekilibre. Azordi, lapolitik, lanosion de politik, dimoun, kan zot tann politik, e sa mo rasir bann zenn, le mo politik, se enn tre zoli mo, se enn mo pozitif ki ve dir bonn gouvernans. Mintnan, pou met de la bonn gouvernans, met bon dimoun. Si ou pa met bon dimoun, si ou gouverner mem pa bon, me kouma li pou gouverne? Me eski An Avan Moris ena sa bann bon dimoun la? Fasil dir sa, met bann bon dimoun. Wi. Bizin anvi al lot terin, al fer lapolitik. Wi. E sa se fe pa an 14 zour ant le nomination day avek polling day. Se enn travay dane, hein, de long haleine sa. Pa enn zafer, mo dir, zordi, dime, parey pou fer enn, ou pe vinn medsin. Medsin, se fasilman 8 a 10 an d'études. Ou pe aprann, ou pe aprann mem la. E ou pe koz medsin, la, medsin, mem apre 8 a 10 an d'études, ankor pa bon, ankor pe touy dimoun dan lopital. Ek An Avan Moris ti ena enn bi spesifik o depar. Ti ena enn ras-le-bol, e kot Patrick Bellecourt, ras-le-bol, e Nazim Jungee inn fatige avek seki pe trouve, zot deside, we, combine zot lenerzi, e la zot fer apel a bann dimoun de kalib, sakenn ena so expertiz dan so domenn. Me ou kone, mwa, mo kelkin, mem si mo ena enn expertiz dan mo domenn, mo touzour ouver despri. Si ou pe propoz mwa enn zafer ki meyer ki mo lide, mo bizin ekoute, hein, parski se pa lintere de Ziyad Peerbuck, se pa lintere d'An Avan Moris, se lintere de la popilasion. Mintnan, pou lezeleksion nasional, nou pena enn lekip ki pou kapav dir nou pou ena enn gouvernman An Avan Moris. Me pou lezeleksion minisipal, se rezional, nou ena dimoun ki bizin. Nou ena bann kandida ki kontan zot lavil. Nou ena bann kandida ki aktif, ki demar bann proze. Nou pa zis dir minisipalite pe mal fer, nou propoz, nou donn bann propozision. Nou mont bann aktivite. An se moman, ou ti la semenn dernier, mo dir ou, nou pe fer nou kour de leadership pou bann madam, ek ena ankor bann zoli zafer inovan ki pe vini. Ek nou fer plizier family fun run. Nou zwenn bann dimoun dan landrwa pou diskite, pou trouv bann solision. Ou kone, mo fer le travay d'enn konseye. Mo bizin ekrir let, mo bizin al negosie, bizin tap laport. Ena boukou dimoun o sein d'An Avan Moris ki fer sa. Hein? Donk, si bizin nom non, ena Oliver Prefumo, ena Amit Ramcharit, ena Cindy Sivatian. Si bizin, Arun Appleton, ek Arnaud Vacher. Donk, lekip, se enn lekip enorm. Apre, kouma mo dir ou, ou bizin ena enpe imilite. Wi, nou krwar dan noumem, me nou tann lorey, nou ekoute. Nou mem defwa, nou al asize avek lemer, nou esey diskite kouma nou kapav fer, ou pe konpran? Ek wi, nou ena enn lekip polivalan pou le minisipal. Eski An Avan Moris ena enn vizion? De Beau Bassin Rose Hill. Eh, Beau Bassin Rose Hill. Beau Bassin Rose Hill, fo pa bliye ki Alexandre Barbès Pugnet osi aktif lor Curepipe, hein. Donk li, li fer enn travay lor Curepipe, me mwa, mo pe koz esansielman Beau Bassin Rose Hill. Ek apre, nou ena osi boukou, boukou de proze, enn vizion nasional, hein. Kan obzervater politik pou get sa interview la, li dir, be, ou pena enn pwa. Isi, lapolitik, ou bizin met kandida dan nimero 1 ziska nimero 20. Ou pa kapav met dan Beau Bassin Rose Hill, be, ou pena enn lora nasional. Kan mo ekout Patrick Bellecourt koze lor radio, panse ki zafer la, enn gran zafer, anfin, li tre rezional. Eski ena laplas pou enn parti a Moris d'être enn parti rezional? Nou kone nou gagn le FSM, il y a quelques années, nou gagn enn depite, Selmiya, ena Imam Biari osi. Ti ena bann zafer lokal, me zot pa tenir 3, 4 an apre sa. Ou kone, bann obzervater politik, se pa zot ki diriz lapolitik. Ou mem ou dir, bann obzervater. Se enn obzervater, li la pou analize. Ek mwa, nou bizin al pli lwin. Sa obzervater la, ki li, li'nn fer pou amelior zisteman le Li donn enn ekleraz, li vinn koze lor radio, li donn enn ekleraz. Le senario, koz lor radio, pa zis konte sa. Nou bizin osi sur le terrain. Ek mo konn boukou bann zenn zournalis ki pe demare, ki tre aktif sur le terrain, hein, pa zis vinn fer reportaz, me zot la vreman an deor zot travay de zournalis, me zot vreman ekoute, trouve, konpran ki pe arive. Mintnan, ou pe dir Patrick Bellecourt prezant enn imaz telman for, me li for. Nou bizin aksepte. Zordi, Bellecourt, ou met li dan parlman, nou pa pou ena enn gouvernman an avan Moris, me nou pou enn lopozision for. Bellecour zordi ena bann kestion a poze. Bellecour zordi, ena enn lekip deryer li. Eski ou bizin, ou kone sa lapey ki nou bann minis, nou bann depite gagne? Ena depite ek minis dan Langleter pa gagn otan kas. Ena depite dan Lanorvez, pei skandinav, pa gagn otan kas. Gagn kapav enn kar sa kas la. Me sa travay ki zot fer la, se enorm. Donk, Bellecour, kan li pe vinn koze lor radio, ou panse zafer la bel. Be vremem zafer la bel, parski li ena enn lekip konpetan li, ek tou ti zafer. Kan ou aranz enn lakaz, kouma ou aranz enn lakaz? Pou sa bann dimoun ki pe ekout mwa la, nou koumans ek lafondasion. Ek ou fondasion, kan nou fer enn fondasion, ou pe bat sima, ou pe met so makadam, me normal, li pou paret pa tro zoli, et cetera, et cetera. Dezord. Dezord. Me ofiramezir, kan li koumans pran, kan nou met nou bann fasad de mir, kan nou met nou twa, nou met nou ti meb, se seki nou pe fer an se moman. E se toutafe normal ki Bellecour, li bizin pozitif, parski li ena enn lekip pozitif otour de li, ek mo kapav dir ou, dan An Avan Moris, se zisteman la nouvel imaz di mouvman politik ki ti bizin ena dan Moris. Me kan ou get inpe, ou tat lepou. Ou get bann sondaz, kan sondaz sanze, mo pa trouv ou. Mo pa trouv ou gagn kisannla ki'nn depas so kamarad, sela devan, se selon le kat mainstream. Bann dimoun pa koz tou bann peti parti, le parti emerzan, kom ou dir. Pa trouv zot lor sa lis la. Ou depann ki sondaz ou'nn trouve, hein. Ti ena enn sondaz resaman ki ti fer zisteman lor internet, ek kot pe koz ki bann parti pou kapav pran minisipalite Beau-Bassin Rose-Hill, ek An Avan Moris, nou pe pwinte a la trwaziem plas dan le sondaz. Ek ou pa trouv bann gran, gran parti. Apre, ou kone, bann parti tradisionel, hein, tir sa mo gran parti la, ok? Mainstream. Mainstream. Me seki enn zafer ou bizin konpran, e ki tou dimoun bizin konpran. Si nou pou vote kouma nou vote oparavan, nou pou al vot zis mainstream, be, ou zanfan pa pou gagn lavenir ki anvi gagne. Ek tou sa bann sondaz ki pe donn bann mainstream gagnan. Me depi toultan, donn zot gagnan. Depi toultan, donn zot gagnan. Me depi toultan, violans pe ogmante, ladrog pe ogmante, problem de ledikasion, violans dan bann lekol pe ogmante, nou pe koz lekolozi, lanvironnman. Nou Beau-Bassin Rose-Hill, li vinn enn dezas. Nou ti ena, dan Losean Indien, sel promenad ki fer apepre 2 kilomet, kot ou ena enn santenn darb ki'nn depas la sinkantenn dane. Kone komie loksizenn sa ti pe fer dan Beau-Bassin? Azordizour, ou ena boukou dimoun pe tom malad. Ek lasitiasion inn anpire. Ek sa bann sondaz la, pa bizin pa ekout sondaz. Mintnan, ena osi, kone, bann mainstream ki zot fer, ek sa, zot tou kone, lavey eleksion, kas fane. Kas fane. Money politics. Money politics. Si ou ena enn konsians, si ou paran inn donn ou enn ledikasion, mwa, mo paran inn donn mwa enn ledikasion, inn donn mwa enn konsians. Ek, wi, mo evre dan boukou daktivite, mwa. Ou vinn met enn malet, donn mwa 2 milion, 3 milion, mo pou res le Ziyad Peerber ki anvi konstrir enn Ile Maurice meilleur pour les enfants de demain et d'aujourd'hui. An Avan Moris, tan ki nou ena enn biro politik for, nou ena enn biro politik ki reflesi ansam, se seki nou pou fer toultan. Ou'nn koz ladrog. Mo anvi sot lor la, etan done ki sa va et laktialite. Ou'nn lir inpe le proze de lwa ke le minis de la Sante inn prezante an premie lektir e ki sera debite. Non, mo pankor lir. Mo pankor lir. Me se enn travay de politisien, se bann lalwa ki vini. Demin matin, ou al dan konferans de pres, ou kapav koz ledikasion, enn zournalis kapav dir, be vwala, enn proze de lwa, E si zot pe trouv bann inkoerans, se le travay di politik, sa. La, ou bizin sorti de le, vinn fer lapolitik. Wi, me ou pa kapav zer tou dosie. Me mo pou pran letan pou al lir sa rapor la, definitivman. Ek nou pa kapav sot de kok a lann. Ek kan mo pe vinn enn konferans de pres, ek ou trouve nou konferans de pres, kan mo pa kone, mo ena enn kamarad laba ki pou donn, ki pou kone, ki pou kone, pou donn plis informasion. Me se sa ki nou apel enn komite, sa ki nou apel enn lekip. Ou bien konpran? Ek mwa, mo dosie, se ledikasion. Mintnan, me dir mwa enn tipe, ki sa rapor la dir ant Enn proze de lwa, li pa enn rapor, li enn proze de lwa, kot ena boukou, ena kanabis medikal pou rantre, sertenn fason, bann konsomater ladrog, mintnan, se komiser de polis, apre DPP, ki pou deside si pou pourswiv li ou pou al avoy li dan enn sant de reabilitasion, bizin kree tou. Ena boukou, boukou de soz, non? Sertenn soz pe avanse, savedir, ou pa pou ena enn prizon Beau Bassin, Melrose, mo pa kone ankor kote ena, Petit Verger, pou ranpli avek zis bann konsomater ladrog ki gagn 2 an, 3 an, se antrin de sanze. Ou kone, les usagers de la drogue, Konsomater, hein? Mo konn le term usager de la drogue, hein, mo konn le term usager, hein. Se enn term ki servi par boukou bann kamarad de Cut, ek se enn dosie brilan. Azordi, dan, nou pe koz lavil, nou pe koz bann kartie kot mo frekante, mem bann vilaz, nou ena enn drog ki nou apel drog chimik, ki mintnan pe rant dan tou lakaz. Pe inport la ierarsi de la personn, li pe rant dan tou lakaz. Ki fer li aksesib, li pa ser. Ek mintnan, mwa, mo anvi trouv sa proze de lwa la. Eski le proze de lwa li explike kouma eski nou kapav demantel bann kartel, bann baron de la drog? Mwa, mo pena okenn problem, ek se sa ki dimoun bizin konpran. Les usagers de la drogue, se pa enn problem. Ce sont les barons de la drogue ki enn problem. Ek Ali Lazer inn milite, Sam Lauthan. Sam Lauthan, pandan boukou dane. Me ou pe koz DPP, ou pe koz lapolis. Eski azordi, nou bann fors polisier ena zouti ki bizin, lafors ki bizin, zisteman, pou redwir sa bann baron la, sa kote obskir? Ek mwa, mo pou al lir, mo pou al lir se proze de lwa, me fo pa se leurre osi, hein. Enn proze de lwa, li res enn proze de lwa. Mintnan, laplikasion de la lwa, se otre soz. Nou pe koz, nou trouv bann usager de la drogue kot bann stasion, lapolis, et cetera. Ek wi, ti bizin ena bann sant spesifik kot zot ale, zot gagn zot medikaman. Metadon. Hein? Ek, me lorganizasion, pa o top. Ti ena, premie kou ti dir al dan lopital, pa kapav fer li, parski lot kote, mintnan, stasion lapolis, pa kone si zot bwar pa bwar, e la nou gagn enn zanfan ki malankontrezman, selman mo krwar li ti krwar enn siro, li'nn bwar sa, e li'nn desede. Wi, toutafe. Enn zanfan de 6 an, si mo pa tronpe. Non, enn zenn zanfan, wi. Zenn zanfan, wi. Wi, me la, ou bizin osi, enn problem amenn enn lot problem, hein, le rol du parent, la responsabilité du parent. Ki so responsab, ki so responsabilite dan so lakaz. Kouma eski li zer so tretman medikal ki li'nn gagne. Ek wi, se vre, sa bann usager de la drogue ki pe gagn tretman, ti bizin ena bann plas kot zot gagn zot tretman, kan zot fini gagn zot kir, fini gagn zot kir de dezintoxikasion, la zot kapav reintegre lakaz, reintegre kot zot. Me ena enn, mo pa enn exper dan le domenn, me se vre, ena du travay a fer. Valeurs du Jour, zot anvi et à la tête de la municipalité de Beau-Bassin Rose-Hill, zafer ladrog pou tom lor zot lipie enn gran matin. Wi, deryer Plaza. Wi. Kot ou pou reynir, ou pou fer tou bann bo diskour, pou pas tou bann, donn tou bann patant, bann permi, seki lalwa permet zot. Akote zot ena droge. Toutafe. Akote zot ena prostitie. Wi. Bann prostitie. Ena bann koup osi ki laba. Se Deryer Plaza, se enn landrwa tre koni. E ou kone, me sa osi, ou bizin pran li an konsiderasion, Me ou kone, madam, kamera tou aster, zot trouv sa bann dimoun la. Hein? Ena enn soz, ena, Big Brother is watching, ou pe konpran? Zot trouv sa bann dimoun la. Me kan nou pou alatet de enn minisipalite, ek sa tre inbleman, nou pre nou. Nou pa pou travay tousel. Ou bizin travay an kolaborasion avek bann akter sosio, bann dimoun ki aktif sur le terrain. Ou bizin travay avek bann ONG, travay avek bann asosiasion. Pou ki enn group ena lasolision sel, li pa evidan. Ek sa problem de gestion de drog, sa ne dat pa d'hier. Hein? Li dat de pa mal dane. Ek nou ena boukou bann kamarad, kouma Danny Philippe, ki konn lasitiasion, ek nou, le zour, ek nou fini met dan nou program, a enn moman done, nou pou ena enn formasion ladsi. Ou pe konpran? Reflesi ansam, trouv bann solision vreman ki sir e posib. Me se enn challenge ki nou ti interese pran. Ce sera le premier challenge. Wi, wi. Deuxième challenge, ce sera la circulation dans Rose Hill. Wi, dan Beau Bassin osi. Tou bann challenge kre par bann lezot challengers ki pa'nn fer zot travay kouma bizin. Donk, wi, mintnan, nou pe koz Beau Bassin Rose Hill, lasirkilasion. Ki ti bizin fer? Kone kan ou'nn desid pou konstrir enn metro express san Environmental Impact Assessment, me deza, koumsi koze, ou'nn avoy fer fout ou. Kas pe rantre ek nou demar le proze. Pa'nn reflesi si sa pou afekte lasirkilasion ou pa. Ek toultan inn dir, kan sa pou large, pa pou ena sirkilasion monstre. Be dimoun ankor pe plore, bann kamarad Levant Dermech, bann kamarad ki res parti Balfour, sagrin kan ou trouve ki inn fer bann planifikasion apepre, planifikasion sovaz. E pourtan, se bann dimoun ki'nn etidie la, se bann dimoun ki kalifie ki'nn fer tousala. Me dikou, pa'nn fer dapre lenorm ki bizin, ki ti bizin fer. Be la, nou bizin al get enn lot letid, enn etid, enn third party vini, analiz lasitiasion. Ankor enn etid. Li pou ankor enn etid. Me ankor bann milion ki pou donn bann konsiltan. Me nou bizin pas par la, kifer? Parski li'nn mal fer. Ou kone kan pou vinn kas sistem ledikasion, be ou bizin bann konsiltan de kalite. Ziad Pierre-Buck, so ena Moris, pa pou kapav fer sa tousel. Nou bizin bann konsiltan de kalite, bann dimoun ki'nn deza kre sa bann sema kot li'nn fonksione, kot pena okenn esek, pena esek total, ek le proze Metro Express ena deza 500 milion de pert, hein, deza. Beau Bassin Rose Hill ti koni dan lepase kom enn vil tre kiltirel. Alor, wi, oblize parle di Plaza. Wi. Bon, sal de fet, sal administratif, me gro zafer la, le teat, wi, li ankor sispan. Toutafe. Se tris. Se tris, pa zis, kouma ou pe fek pe dir, pa zis le teat, lasal de fet, ti pe akeyir, sinema osi, ti enn sinema osi, ti pe akeyir boukou bann aktivite. Dan lakour di Plaza, pa ti ena zis bann marsan ki ti pe vann zot bann zouzou, ti ena osi bann animasion. Le Jardin Balfour, je pense qu'on a fait le tour récemment, wi, hein, wi, wi. E leta vreman les a dezirer. Ou kone, bann la ti fer enn trase pou aprann kod de la rout. Mwa, kan mo ti lekol primer, mo frekant lekol primer de Jules Koenig, mo mari kontan mo lavil, ek mo profeser amenn mwa laba, ek ti ena bann polisie de bonn volonte ki vini montre nou le kod de la rout. Ek kan ou ti pe get sa zardin la, enn bote, ti pe bien administre, ek me aster kan ou ale, partou pe tonbe, ek kot nou ete la, Jean-Claude, nou dan enn baz ki mwa, avek mo madam, ek mo bofrer, nou deside, be, pena akse a lakiltir, pena akse a bann aktivite kreatif. Donk, nou kre nou baz, hein, ek nou apel li La Croisée, espace collaboratif. Mo konn boukou bann artis, bann mizisien ki plegne, zot pena enn lespas pou zot, pe bizin al sipliye, defwa ekrir let, pa gagn repons. pe sipliye pou gagn lasal minisipal pou kapav fer zot bann aktivite. Ek si ou pa dan the good books, pa donn ou. Ou bizin dan the good books, me dir, wi, misie, hein, me si ou pa dan the good books, ou pe kritike sak fwa, be, li pa done. Ti ena lafet de frwi ki ti pe organize souvan, pena. Nou ti ena bann festival du livre. Ou kone konbien biznes, konbien bann, nou ti kapav ena nou festival, nou food festival dan Beau Bassin. Ek tou dimoun kone dan Beau Bassin, kan ou vini, Goul. Goul, hein. Pou koz Beau Bassin, ou pa kapav evit koz goul. Ou ena goul, ou ena Domino Pizza, ou ena partou, ou ena partou mintnan. Wi, ou ena Black Sheep la, ki pe fer enn travay extraordiner. Donk, se enn landrwa ki bizin vivan, ki bizin kiltirelman pe ena bann aktivite ki pe deroule. Nou ena boukou bann gran, gran artis ki res Beau Bassin, ki tre aktif. Jean-Claude Gaspard. Justement. Roger Clancy, ki ti abit pa tro lwin deryer lakour lekol Philippe Rivalland. Tout à fait. Ou ena le group Abin, le group Abin ki dan Barkly, ki dan Barkly la, ki fer enn travay magnifik. Me non, sa bann group la, se bann group etabli. Ou ena lezot dimoun osi ki kontan lamizik. Ou ena dimoun ki interese met zot talan o servis de la kominote. Ou kone, avek An Avan Moris, nou toultan nou koz le devlopman integre. Nou ena sa vizion ki enn dimoun, li bizin travay dan so landrwa. Kan li travay dan so landrwa, kan nou fer investiser vinn dan landrwa, ou pe gagn travay avek sa bann dimoun la, ou pe rant ou lakaz boner, ou gagn letan okip ou lafami. Ou pe gagn letan, ou ena enn talan, Ziad kontan fer le slam, be, mo pran lekol dakote, mo dir bann dimoun, vwala, pou ena bann atelie de slam, de poezi. Aster, si Rishi Condon, ki res a de pa disi, li si li kontan fer le slam, me telman ena boukou dimoun ki anvi fer slam, me Ziad pa pou kapav fer slam tousel. Rishi pou al dan Barkly, pou al fer le slam laba. Nikos ki kontan fer fotografi, me li anvi lans so atelie de fotografi. E eski li pou peyan, eski li pou lor volonte? Se ki dimoun ki anvi fer li lor enn baz volontarya, li met lor enn baz volontarya. Dimoun ki anvi fer li peyan. Azordi zour, bann paran, bann dimoun rod enn aktivite pou zot zanfan. Tou dimoun, ki mo abit Barkly, ki mo abit Balfour, ki mo abit Mare Gravier, ki mo abit Coromandel, ena bann paran ki interese donn lankadreman zot bann zanfan. Ek, ou kone, kan ou maltret lakiltir ek lar, li vreman pa bien ditou. Me lavil de Beau Bassin, pa zis pe maltret lakiltir e lar, pe maltret le spor. Le spor inn mor. Bann gran, gran lekip de volleyball, de basket, de football, pa kapav, pena lamem enerzi ke dan lezane 80, 90. Ou pe konpran? Donk, se sa ki nou bizin gete. Le politisien ki ti dan sa bann lane la, ti vreman, ti ena enn lenerzi extraordiner, ti ena bann valer. Ek enn zournal ti repran, An Avan Moris représente aujourd'hui les valeurs du militantisme. Hein, les valeurs du militant. Ki vreman pe vini anvi fer le travay kouma bizin. Me kan ou pe, terin football Chebel, inn fer, inn met terin sintetik. E mo konpran bann dimoun, mo lontan, mo abit Chebel mwa, hein. Avan terin la, ti enn terin later. Right? Ek ou pe tonbe, ou pe plise, plise partou. Right? Kan ou pey gro larzan enn kontrakter, ou vinn met bann bout sintetik. Al get terin sintetik ki'nn fer dan Côte d'Or, me dan Chebel, ou pa kapav fer parey. Ki akoz dimoun Chebel, ou donn li bann tibout, tibout. Kone konbien dimoun inn blese? E sa, se grav, sa. Donk, mo espere, Nou koz laminisipalite. Kel le program enpe ki zot ena pou Beau Bassin Rose Hill? La pou dir mwa, bizin atann le program fini, fini ekrir. Non, le program inn fini pare. Ou'nn ekout Patrick ki'nn dir ou dernie fwa, pou ena enn moman kot nou pou invit lapres pou devwal le program. Donn enpe, enpe hint. Bien sir, nou done, bien sir. Kone, nou, Jean-Claude, fo riye. Kone, kan nou koz An Avan Moris, nou koz les quatre valeurs d'An Avan Moris. Setadir, nou ena lasolidarite, nou ena le bien commun, nou ena le civisme, nou ena lekolozi. Taler, kan nou vini boner, nou ti pe koz lor bann objektif de devlopman dirab. Dan enn bann objektif de devlopman dirab, se pa mwa ki'nn invant sa, se Nations Unies. ek depi pa mal dane, sa program la, li efektif. Nou pe koz lor bann lavil dirab. Be, nou program, se premierman fer Beau Bassin-Rose Hill vinn enn lavil dirab. Nou bizin ena pli boukou doksizenn. Me kouma pou fer sa? Bizin ena bann vre espas ver, vre espas forestie. Ek inn tir lapromenad Roland Armand, inn avoy nou kot transformater haute tension, zis deryer biro CIB. Me sa, se pa bien ditou. Ou pe zwe avek lavi bann sitadin. Donk, An Avan Moris anvi kre bann espas kot le sitwayin kapav vreman detann li, amelior so lasante. Donk, kre bann lavil dirab. Nou, evidaman, dan nou program, kan nou pe kre bann lavil dirab, nou bizin ena enn problem de chien erran partou. Hein? Tout lil. Ok? Donk, nou bizin trouv enn solision pou sa. Nou ena enn gro problem de dese, manier ki ramas salte dan Moris. Si nou, dan nou lakaz, right, nou pran tou salte, nou met dan enn sel poubel, be nou bann otorite pa gagn drwa fer sa. Parski ki fer? Nou a ler di tri, nou a ler di resiklaz. Donk, li ankre dan nou program. Hein? Donk, la gestion du déchet. Me bien, dan se kote la, ou kone, mo'nn koz avek le minis de l'Environnement, depi so bann premie konferans de pres, mo'nn poz sa kestion le tri de dese. Li ankor valer dizour, ankor pe reflesi pou pas a laksion. Wi. Me zot, kouma zot pou obliz bann sitadin, bann Bobasinwa, bann Rozilien, met kat poubel devan zot, deza kan ena enn poubel, enn lisien pase, se enn dezord. Kone, kapav kan ou parl Ki asir mwa ki si mo met eplisir legim isi, mo boutey plastik la, mo kann la, mo bann kann e ot prodwi, sa dimoun, sa ebouyer la pa pou vini pou pran enn, de, trwa, kat, mem kamion pa pou ena resiklaz, li pou al, mo krwar Beau Bassin, se La Chaumière, apre li pou al Mare Chicose. Mo'nn fer enn zoli travay, mo'nn fer mo ekolo, me laswit, laswit ni pa. Mo bizin ena kat kamion, setadir kamion kann pase, kamion plastik pase, kamion legim pase, kamion fey osi pase. Bizin ena enn sertenn kronolozi, enn sertenn, li sinkronize. Non, me toutafe. Bizin enn sinkronizasion, bizin enn disiplinn, bizin enn organizasion, ek nou bann kamarad ebouyer, zot travay dan bann kondision difisil. Mwa, mo zwenn zot tou le mardi, tou le vandredi, ek zot rakont mwa zot kalver ki zot pase. Ou kone, kan, zis pou reponn a ou kestion, si le minis ankor pe atann pou donn ou repons, kan ou pou al get li, li pou fer parey kouma so lider, li pou dir ou, kot mo'nn fote. Right? Ek li pe deza fote. Parski ki fer, o sin d'enn minister, ou bizin ena deza enn program, enn vizion. Ek, be, lavizion An Avan Moris, se zisteman, nou bizin edik le sitwayin. Mintnan, ledikasion, li pa koumanse enn zour, swa enn semenn, swa ou fer enn kanpagn billboard, ou met enn de poster, fini, lav lame. Non, li bizin ankre dan lekol. Bann meyer sitwayin ki kapav edik zot kominote, se bann etidian, se bann zanfan. Deza, a lekol, nou bizin montre zot le tri. Lekol bizin pratik le tri. Kan nou fini lekol, ou bizin met sa dan bann sant kominoter, fer an sort ki ou ena sa poubel de tri la. Sir Vuillemin, dernie fwa ki nou ti al fer enn desant lor terin, bann la dir mwa, zot inn demann a la minisipalite enn poubel de tri, parski le zan de Vuillemin, le sitwayin de Vuillemin, anvi fer le tri. Me zot pa pe gagn. La, zot bizin pran zot kas, al aranz zot poubel zot mem. Kat drom. Organize. Me pa zis kat drom. Aster kan zot fini organize, be si lazestion de bann ebouer pe vini, zot pe pran mem teknik, pe pran, pe avoye, pe balanse. Me li pa bon. Ki pou donn nou lasirans ki An Avan Moris anvi fer lesoz diferaman? Kone, depi plizier lane, nou pa pe zis pe travay dan Moris, nou pe gete ki pe fer an Frans, nou pe gete ki pe fer an Angleter, nou pe gete ki pe fer dan bann pei skandinav, pou zisteman aprann, konpran, ek lazestion dan nou bann dese, li kapav vinn enn lenerzi pou nou apre. Nou prodwir lenerzi ek bann dese. Me kouma sa lenerzi la kanalize dan Moris? Zot ankor... Mo krwar enn sel konpagni ki fer li, non? Mo krwar enn sel konpagni ki inpe dan Beau Bassin osi, li baze ladan, dan Beau Bassin. Il nous reste quelques minutes. Eski zot pare pou enn minisipal, parski ena de trwa dialog pe dir desam, avan dernie, enn tipe avan Nwel. Zot pare pou sa lekors la? Mwa, si donn eleksion semenn prosenn, nou pare. Seki fer, depi ki nou koumans le travay, Se lobzektif premie. Wi, toutafe. Le minisipal. Nou pa la pou koz manti ek dimoun, pou invant tel, tel teori. An Avan Moris, li pou aprann, li pou donn lasirans o sitwayin atraver le minisipal. Si ena minisipal lasemenn prosenn ou an desam, An Avan Moris, li ena enn lekip ki pre pou pran minisipalite Beau Bassin Rose Hill. Ek nou anvi donn lakonfians, zisteman, ou donn An Avan Moris la minisipalite de Beau Bassin Rose Hill. Li montre le travay. Li montre ou ki ou kapav fer li konfians. Me nou kapav al enn pe pli lwin. Nou viz enn lot letap. Donk, lor la, nou zwenn regilierman dan le sis ward, hein, 1, 2, 3 sur Rose Hill, nimero 19, 4, 5, 6, Beau Bassin. Nou ena nou biro politik, nou zwenn sak mwa. Nou bann ekip de ward pe zwenn tou le mwa. Nou tre aktif, pa selman lor rezo sosio, me osi lor terin. Ou pe dir, ou dir mwa, eski nou dan le QG, dan An Avan Moris? Non. Kouma mwa, nimero 20. Di nimero 20. Di nimero 20. Kouma mwa, mo kolabor ek An Avan Moris, ek boukou bann dimoun dan landrwa kolabor pou donn zot servis, zot lapwi An Avan Moris, ek definitivman, si ou ena enn desizion pou pran, ek nou pa bizin kat, sink manda, enn sel manda, ou pou trouv le travay. Hein? Donk, wi. Ou oblize, ou pou, valer di zour, si ou gagn minisipalite, ou pou oblize travay avek gouvernman. Ou pou oblize travay avek Anwar Husnoo. Ou pou oblize, se li le minis. Parski tou larzan pou sorti depi kot li, sa. Li pa pou sorti parski nepli ena tax imobilie mintnan. Wi. Non, nou tre anvi kolabor ek zot tou. Ok? Ki li Anwar Husnoo, pe inport, nou pou travay. Si li pa anvi donn kas osi, sa se so zistwar, parski kifer, bann lemer ki la, hein, nou lemer dir nou, li tre difisil defwa negosie pou gagn larzan, me larzan inn fini vote, donn kas la, inn fini vote dan bidze. Nou bizin, parski kifer, bann sime dan pins, pena aktivite, ladrog pe dominn lekartie, ek nou anvi enn lavil sir, enn lavil sekirize. Li pa done, nou, nou kone kot sa nou pou al rode. Hein? Pandan nou pos. Pardon? Pandan nou pos. Ou kone mo pou dir enn zafer, nou, nou tir dan nou pos. Ou panse nou pou kapav tir dan pos de sitwayin? Me nou, nou fer li. Me nou kone dan ki pos nou pou al tire. Hein? Zisteman, mo anvi poz sa kestion de ka de figir. Ou resi gagn de konseye, ale, mo pa kone. Ena lekip adrwat, ena lekip agos. Kot ou pou ale? Lekip adrwat, se le gouvernman. ML, Beau Bassin Rose Hill, ML, MSM, e de lot kote, ou ena Parti Travayis. Kot ou met ou? Si mo... Se koumsa ou enn balans parfet. Nou rant dan le ka de Curepipe. Kot enn MMSD inn vinn lemer. Me selman la, labalans ete vreman tre, tre mins. Ki pou zot rezonnman? Non, me se par exanp, kouma lemer isi, hein, labalans, ek li... Non, la, ena enn eleksion, zot ena de konseye, kapav enn dan nimero 1, enn dan nimero 6, ale, dizon. E de lot kote, se enn balans. Kot zot pou ale? Kifer bizin rod bann sema koumsa, bann vizion? Parski li kapav arive. Wi, me mwa, seki mo ena pou dir ou, kan ou get sirtou bann moman kot inn gagn le konfinnman, bann moman difisil, al gete si sa bann group la inn fer kiksoz dan bann kartie. An Avan Moris inn prezan. Apre le konfinnman, An Avan Moris inn prezan. Ou met mwa dan enn sitiasion de swa tre difisil kan nou gagn enn sema koumsa. Mo pou santi mwa malalez si gagn sa. Se bann zafer ki kapav arive. Se akoz sa mem, mo avoy, inn arive dan Moris. Mo avoy enn mesaz a lapopilasion. Kan ou pe al vote pou eleksion minisipal, na pa bliye ki dan Ward 6, ki Ziyad Peerbux inn fer ek Amit Ramchariz inn fer. Na pa bliye lor Camp Levieux, ki lekip Patrick Bellecourt avek Oliver Préfumeau pe fer, oubien bann lezot kamarad. Donk, nou bizin realis. Si ou pou kre bann sema ki kre le malez dan le panorama politik dan Moris, nou pa kapav ena enn malez. Bizin met enn lekip de kalite. Azordi, ou'nn poz mwa enn kestion, ou'nn dir mwa, eski An Avan Moris kapav zer laminisipalite? Mo dir ou, a 100 %, wi, nou kapav zer laminisipalite. Ou'nn dir mwa, eski An Avan Moris kapav propoz enn gouvernman prosenn eleksion nasional? Mo dir ou non. Parski kifer? Nou travay pankor termine. Ena bann letap dan nou action plan, dan nou vizion, ki nou pankor arive. Me nou respekte sa marz de tan de travay, de preparasion, ek la, tou le semenn, nou tre aktif. Ena boukou de rankont, boukou de reynion, boukou de proze ki pe demare ek ki fini demare. Me nou bizin pa kre enn sema ki pou rann enn malez. Deza nou dan enn malez. Enn gouvernman ki par 35 % inn Se sa ki arive, voilà. Ou donn mwa le rezonnman. Wi. Bon, si ou dir mwa ou for, mo donn ou 30 %. Wi. Sa 30 % la, ou kapav gagn trwa, kat konseye isi, parski ou pe diviz lopozision, ou pa pe diviz le gouvernman, ou pe diviz lopozision. Ou kone kan bann poet pran zot pei ek esey amenn enn meyer pei, le pays vit mieux. Aimé Césaire inn fer li, Sangor inn fer li, e Ziyad Peerbux kontan lapoezi, ek li kontan le slam, ek kone bann pwason mor ki swiv kouran. Nou, nou bann pwason tre, tre vivan. Ek dan somon, kwa, kont kouran. Ena tou, ena angi, ena rekin. Nou esey kolabore ansam. Ek ena mem bann ti milion, milion morisien. Ek seki bizin fer, sa sema kot inn arive, kot ki'nn kre sa malez la, be, inn kre telman de malez ki nou pe trouve sak semenn ena bann skandal. E kan ou pou rekre sa malez minisipal la, kot ou pa pou donn latotalite a enn lekip ki merite, ki vreman inn aktif, ki swa lor terin, ki swa dan ou lavi personel, ki swa lor inn ekrir enn let, ki swa inn azir lor rezo sosio, be, ou mem ou pou al regrete. Ou pe konpran? Ek mwa, ou dir mwa kouma mo'nn tom dan le chaudron politik. Mo pa'nn tom dan le chaudron politik. Mo pankor rant dan sa chaudron la. Mo enn per de fami, mo enn sitwayin de Chebel, kan mo'nn trouv seki pe pase dan mo landrwa, dan mo pei, dan mo lavil, mo'nn dekouraze. Donk, si mo dir mo tifi, mo plegne toulezour, mo ena enn tifi, hein, mo ena boukou neve ek nies, si mo plegne ar zot, mo plegne ek mo bann zelev, ah, misie, me ki ou pe fer ou? Mo'nn bizin pran le toro par le korn, enn mari toro, ek sa toro la, li difisil. Mo demann bann dimoun ki zame inn al vote dan zot lavi, al vote. Parski kifer, ou ena enn vre alternativ. Ek mintnan, ou bizin obzerve, ou bizin gete ki bann aksion inn deroule. E depi boukou letan, nou pa zis finn kritike, nou propoze, nou donn enn alternativ. Ek mo espere sa sema la pa arive, ek mo pou fer le maximum san fann larzan, san al bribe dimoun, right, al donn bann po-de-vin, ki sa pa arive, ek tou mo bann kamarad, tou bann kandida, ek pa selman kandida, nou ena osi bann dimoun ki pa kandida, me ki deryer, dan lekoulis, fer enn travay enorm, hein. Ek nou ena Christiane, mo kapav dir so nom antie, Christiane ki donn mwa enn mari koudme kan nou koz lor ledikasion. La, nou trouv nou kamarad Nita osi ki integre An Avan Moris e ki pe fer enn travay magnifik. Mais elle, elle a une expérience de politique parce qu'il sorti d'un grand parti politique. Enn, kouma mo dir sa? Kouma mo dir sa? Pa dir le mo gran, ki nou bizin dir? Mo pa kone mwa. Li inn sorti dan enn parti politik, pwin final, hein. Li ena lexperyans. Ek mintnan, li pe met so lexperyans o servis dan An Avan Moris. E kifer? Kifer li inn swazir An Avan Moris? se parski se lasolision. Bon, peut-être elle a trouvé la solution. Ma dernière question, le maire de Bassin Rosière, ça vous tente d'être le maire ? Mwa, Conseiller, c'est oui, parski mo trouve, kouma dir, ou dan ou platband, ou fini dir mwa ou pou kandida. Sa, mo, sa, faut pas le dire, mo konpran, mais le maire. Le maire, ça vous intéresse ? Nou anvi donn enn lavwa demokratik. Ziad Birbucks pa kapav dir li pou vinn lemer. Non, eski sa vous intéresse ? Mo pa demann ou si pa ou anvi. Mwa, sa interes ou pou vinn lemer de Beau Bassin Rose Hill ? Pou ed mo lavil, li pou enn oner si mo vinn lemer de Beau Bassin Rose Hill. Kisannla pa pou kontan vinn lemer de sa vil ? E kouma ou dir, Beau Bassin Rose Hill inn perdi tou so ora, ek si mo kapav reamenn sa ek mo lekip, definitivman. Me lakestion li pa la. Kan ler pou vini, se le komite, nou pou ena vot, hein, ek parski o sein de la Maurice, ena boukou de deba, de diskision, ek ou dir mwa kifer Patrick Bellecourt, le leader, se parski li fer lesoz bien, hein, e li aktif pandan boukou dane, li tre regilie depi ki li koumans so karyer an politik. E chapeau à lui. Me mo pa kapav dir mo anvi vinn lemer, donk mo pou lemer. Ena enn diskision avan. Me parski le kad de lalwa donn nou enn lemer 2 an. Wi. Hein, amwin ki zot pou enn lemer à la rényonaise, à la française, c'est-à-dire ou vot lemer, li enn manda, pou le moman, se dan 6 an, enn sel lemer. Par exanp, mwa, lansien mer ti preske pou al lor 6 an. Dan sa sema ki ou'nn done, kot sema Malez la, ou'nn vot enn lemer, me li pa aktif. Li pa kapav donn so lopinion. Li pa kapav, li'nn dir ou, lafin, ziska desam, tou sime dan Beau Bassin Rose Hill pou koltare. Tou sime Beau Bassin Rose Hill. Inn ale dan lapres, dan lartik, tou inn mete. Mo pa anvi vinn enn lemer koumsa. Parski kifer, mo anvi vinn enn lemer, si mo vinn lemer, mo bizin enn lekip ki travay ar mwa, e non pa enn lekip ki pou kont mwa. Azordi, ena enn lekip ki kont li, ki pa ed li, ki pa permet li. C'est le jeu démocratique. E o depar, zot tou ti ansam. Wi, me se sa. O depar, zot tou ti ansam. Ou kone kan ou pran enn ti bout, ou met enn ti bout, ou azout enn lot bout, dan An Avan Moris, pena ti bout ki azout lot bout. Se enn sel lekip. Ek se akoz sa mem ki, kan ou pe met enn lekip ki'nn travay o depar ansam, wi, se akoz sa mem nou dir, kan bizin fer koalision, bizin fer koalision apre lezeleksion. Me si ou pa'nn travay ansam, ou pa'nn devlope ansam, ou pa'nn gagn langazman irbin ansam, me ki sanzman ou pou al fer dan lavil? Nanye, se seki pe arive zordi zour. Sakenn pa pe kolabore ek personn, ek boukou de finans pe bloke o sein du local government e pa pe donn lemer la so kapital pou ki li kapav fer kiksoz marse isi. Donk, mo pa anvi vinn enn zar sa lemer la, non. Non, mo anvi vinn enn lemer kot mo ena lekip ar mwa, mo lekip for, ek nou kapav fer kiksoz pou lavil Beau Bassin Rose Hill. Kone, bann esanz lontan, Beau Bassin Rose Hill ti zimele avek bann lezot grann vil. Wi, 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 wi. Me preske tou lavil dan Moris. Me nou pa tann sa. Nou pa tann sa. Ek sa se domaz. Kifer? Kan ou fer bann zimelaz, ou donn laposibilite bann atlet, bann artis, bann intelektiel, bann sitwayin gagn bann frotman a linternasional. E se la kot nou lavil ameliore, hein, kot nou pena sa frotman la. Ena boukou bann artis ki al deor, zisteman, Ziad, kan mo al deor, sa lavil la extraordiner, me kifer nou lavil pa extraordiner? Se zisteman pena se frotman. Donk, bon, mo espere ki pou ena bann bon frotman dan le semenn e le mwa a venir. Ziad Peerbucks, mersi boukou. Mais merci beaucoup, Jean-Claude, hein, c'est un plaisir.